¡Vivi! ¡Vivi! ¡Ponte el aplauso para Vivi! ¡Ay, espérame! Pinche Vivi, la vi rayada, fue que iba a pasar como chuta. Vivi, de este lado ya. ¿Por qué te tatúas a tu cuñada? Es droguis. Hay víboras que no son venenosas. Elige a la segunda participante. Alondra. ¿Quién es Alondra? Fuerte el aplauso para Alondra. Ay, babosa, mi brazo. ¿Su nombre, Alondra? ¿Cómo? ¿Alondra te llamas? Ahí está. ¿Cómo? ¡Oh, me dijiste! Se la vale, ¿no dijiste? Elige a la tercera dama participante. Que tiene que ser, no sea de tu edad, no le tengas envidia a las señoras. A una amiga de mi hija. No, pues yo no sé si son muy amigas. Ella también Que tú le digas. Stephanie. ¿Quién es Stephanie? ¡Ay, la camarógrafa! ¡Ponte el aplauso para Stephanie! Oye, yo vi que se había quedado pegado ahorita. A los que no vieron, chiste local de esta mesa, ¿quién se quedó pegado? ¿Qué, mijita, todo bien? Todo bien. Estoy anda mareada. Antes en la radio, las actrices, o sea ustedes, en vez de actuar, hacían los efectos de sonido. Por ejemplo, si decían, se escuchó lo galopar de un caballo, el caballo. Entren por el otro lado. Y las mitoteras, ¿qué húbole? ¿Qué húbole? Sí, no, si está en el barrio en la sangre, lo estoy diciendo. Le hacen como caballo. Si decían, las patrullas sonaron. Orilla, o como ustedes quieran. La dama que mejor haga los efectos sonidos de la radionovela se lleva un lindo y hermoso refractario. O un regalo sorpresa, lo que estará aquí. Ustedes eligen. ¿Ok? Está fácil, ¿verdad? No. A ver, ya hizo como caballo. Vas ganando. Estimados radioescuchas, con ustedes Radio Capullo. Ese sí se acordó, ¿verdad? Complace presentar ante ustedes Soy la Dueña, parte 3, la resurrección. Y en una tarde nublada a la orilla de aquel río, se escuchó el galopar de un caballo. Ándale. Muy bien, como que hace cine. El caballo galopaba más rápido y más fuerte. Y hasta pasó por un charco de agua porque escupió todo. El caballo relinchaba. ¿Qué trae, amiga? Que me quería morder. Muy raro la relinchada, pero está bien. Se bajaron del caballo. Al frente había una cabaña muy vieja y oscura. Al abrir la puerta, rechinaba misteriosamente. Muy misteriosa la puerta. Se escucharon pasos dentro de la casa. Yo no era. Abrió la puerta de una recámara y al abrirla se escuchó el grito de una loca. Va ganando, mijita, va ganando. Que no le enseñen el video del futuro prometido porque no se va a querer casar. Ay, yo no quiero, imagínate. Abrió la puerta de una recámara y al abrirla se escuchó el grito de una loca. Ay, ¿no batallaste? Tengo miedo. Luego, se empezaron a agarrar a golpes dentro de la casa. ¡A golpes! Dije, no, pero también estoy loca. Eran golpes, mijita. Golpes. Vos vas, tú.
la tortuga. Muy bien, tan buenos efectos de sonidos esos. Vas ganando, mijita, vas ganando. ¿Por qué vergüenza si precisas un refractario? Lo puedes llevar, no sé, a donde te curaste de enfermera, lo llevas para echar comida a las jeringas, en la serio. Y todos así, no, ¿qué digo? Entonces tú hiciste los chingazos, ¿verdad? ¡Lámalo a las patrullas! Le hablaron, o sea, háblale. Sí, las hablaron. 911, no se marca, le no sé. Sí. Ya no sé. Bueno, ya dije bueno yo. Ocupo unas patrullas. Ok, ¿para dónde las quieren? Aquí a la Kiwiki. ¡Ay! ¡A la Kiwiki! ¿Qué andas haciendo, mamona? La Kiwiki, muchachos, es una colonia así que está allá en el cerrito, antes era cerro, o sea, entras con tenis, sales guaraches. ¿Entiendes? No sé, o sea, pueden darse un tour, cuando quieran, las puedo llevar, o sea, traigo un bochito, no hay pedo, no les pasa nada. Están más blindados los bochitos, así que ustedes saben, para que conozcan los barrios, pues, no todo es La Joya, mijita, en los lagos. Es neta, o sea, conozcan Hermosollos, o sea, todo tranquila. ¿Ok? Si no, ¿cómo chingados quieren conseguir así? ¿Cómo se dice a su? ¿Cómo le llaman? ¿A quién dijo chacal? Y, a ver, ¿cómo chingados quieren conseguir? A su chacal. ¿Entiendes? Luego, no está bien, no te perdí, chico malo. ¿Cuál comalón de qué o qué? No, el mío es muy bueno, mi chico es muy bueno. Pero dijiste comalón, ¿por qué comalón? Chico malo, dije. ¡Ah, chico malo! Ay, chico malón, entendí. Ah, chico malón. Ah, ok, chico malón. Ay. Así hablas de La Joya bien raro. Casi decía, demonios, amiga, mi chico malo. Demonios, amiga, creo que algo está pasando. Repámpanos. Mesero, ¿me sirve por favor un emparedado, un refresco? Entonces, la hablaste de las patrullas. ¡Las patrullas llegaron! Ay, es que venían en el semáforo, llegaron parados, está bien. ¡Llegaron patinando! ¡Ah! Bueno, ese era el teléfono de la patrulla ahorita. Se escuchó que cargaron una pistola. Que se escuche. Se escuchó un balazo. 2 balazos. Pum, pum. Scooby-Doo. 5 balazos. Pum, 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 pum. Ándale. ¡Era metralleta! ¡Salió un herido! ¡El herido se quejaba! Era un perrito atropellado, está bien. Le dolía mucho. Le dolía mucho. Se quejaba. Las ambulancias llegaron. La loca gritaba. Eso, muy mal. Va ganando, mira, hasta las anginas te vieron. Tu enfermera revisa, la trae algo atorado. Las patrullas llegaron. Otra vez. Estás ganando también tú. La loca gritaba. El caballo relinchaba. ¿Relinchaba? Ese era el jinete, pero no pasa nada. Fuerte el aplauso para las 3 damas participantes. Público bonito que vive la intensidad del deporte.